hash kayizin suraga, Allah ingu tuara, Allah ko yura pit. Dido, balong we tija ni busi, ngaye letema passport shi navy, ngaye letema, no di pasanebe twin bidwabi, no along tija navy, lin lama layabi, ticket layabi, hotel letija dwabi, so be me neve, general alasi madwa, town neva, ya la, di hash kayizingu, Allah koba, Allah indogu. Maka Shimurogu, Chicha Nine Taufik, Allah Indogum Yalune, Mi Nine Taufik, Allah Piba, Januru Tua Luneva, Non Dilumobu, Naro Chinti Tija Dwabi, Shaku Yau Mabe, Arilu Taticha, Mayusa Mane, Allah Sima Januru, Ami Dua Lunia, Nasu Manapian Toto Mesu in Leve, Dua Luneva, Chochomomo La Ingu, Jang Nine Taufik, Allah Chimiapa, Limbo Tabi Leve Dua Luneva, No Allah Shimatakin, Chochomomo. ยောက်စီပါနောက်ဆုံးจิตตาကိုยောက်ပြီးနဲ့ดัวလုံးနေပါมักกาကိုชั่วๆมอมๆอัลลอฮ์ยောက်စီပါมักกาကိုยောက်ပြီးနဲ့ดัวလုံးပါอัลลอฮ์อินโดကိုမြင်နိုင်တဲ့ตอฟิกอุมราลุเลกุกุလုံးနိုင်တဲ့ตอฟิกอัลลอฮ์ချင်းမြတ်ပါနောက်ဆုံးอุมราลุပြီးနဲ့ดัวလုံးပါยะอัลลอฮ์ฮัจญ์กะกาลางายะตากูลุเลกุกุชั่วๆมอมๆอ๋อมีมีเนี่ยဖြတ်ချုံနိုင်เนี่ยจင်းဆောင်နိုင်เนี่ยตอฟิกอัลลอฮ์ချင်းမြတ်တော်မူပါ
ကနေမှကတ်လွေးသွားတာရှိတယ်။နော်တခါတခါအချောင်းအရာတွေကြောင့်သွားကန်နေမှကတ်လွေးသွားတာရှိတတ်တယ်။တခါတခါမကာကိုရောက်ပြီးမှချမ်းမကြီးအခြေအနေကြောင့် hash 9ရတာကိုအပြည့်အဝကျင်းဆောင်မှုတွေမလုပ်ရိုက်လိုက်ရတာမျိုးလည်းပဲရှိတတ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့အလတ်စီမှာအချိန်တိုင်းအချိန်တိုင်းသူအလုံးနေကမဲ့အလတ်ခေါ်ပါအလတ်ခေါ်ပါအလတ်ခေါ်ပါအလတ်ကျွန်တော်ကိုအရောက်ခေါ်ပါအလတ်ရဲ့အင်းတော်ကိုဒီတိုင်းမဲ့ hash ကာလ9ရတာကိုလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ကျင်းဆောင်နိုင်တဲ့ tawfiq အလတ်ချင်းမြတ်ပါ hashဒီမြောင်အောင်လှူဆောင်နိုင်တဲ့တော်ဖစ်အလတ်ချင်းမြတ်ပါအမြဲတမ်းကျွန်တော်တို့အလတ်စီမှာသွားတောင်းနေပါ။နော်ရက်နီလာလီလေးပူပူပြီးသွားတောင်းလေ။နော်အဲ့ဒီလိုကျွန်တော်တို့လှုပ်ပါ။နောက်တစ်ခုကနော်ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းကိုယ့်ရဲ့နီယတ်ကိုစမ်းစစ်ကနော်ဒီတော့ကျွန်တော်တို့သာသနာမှာရှရီအတ်မှာနော်ဘေးအမလ်ဘေးလှုပ်လှုပ်နော်လူတယောက်နမတ်ဖတ်တာကအစရူသာထားတာနော်ဇကာတ်ထုတ်တာဒီတိုင်းပဲဆော့ဒကာလှုပ်တာဘာပဲလှုပ်လှုပ်နော်အလုတ်တိုင်းအလုတ်တိုင်းမှာနီယတ်ကနော်အင်တမန်ဖို့လိုအပ်တယ်ဒီနီယတ်တစ်ခုတည်းပဲရှင်ဝယ်ပိုက်ကမယ်အဲ့ဒါကဘာလဲအလတ်ဂျင်းနဲ့နှစ်သက်ဖို့အတွက်နော်နမတ်ဖတ်ရင်လည်းပဲဘာအတွက်ဖတ်တာလဲအလတ်ဂျင်းနဲ့နှစ်သက်ဖို့အတွက်ရူသာထားတာလဲဘာအတွက်ထားတာလဲအလတ်ဂျင်းနဲ့နှစ်သက်ဖို့အတွက်ဇကာတ်ထုတ်တာဘာအတွက်ထုတ်တာလဲအလတ်ဂျင်းနဲ့နှစ်သက်ဖို့အတွက်နောက်ဆုံးငွေ900 1000လူတာကနေစပြီးတော့နော်ငွေပေါင်း3000ဂျာနဲ့ထောင်နဲ့ချီပြီးလူလဲနီယတ်ကတော့ဒါပဲပြစ်ကမယ်အလတ်ဂျင်းနဲ့နှစ်သက်ဖို့အတွက်နောက်ဆုံးအခု hash သွားတယ်ဘာအတွက်လဲအလတ်ဂျင်းနဲ့နှစ်သက်ဖို့အတွက်ဒီတော့ဒီနှလုံးသားမှာရှိတဲ့နီယတ်ဆိုတာကခဏခဏပြောင်းတတ်เนาะအခုတော့เนาะကျွန်တော်တို့ကောင်းပြီငါအလတ်ဂျင်းနဲ့နှစ်သက်ဖို့ဆိုတဲ့နီယတ်ထားမယ်ခဏနေအပြင်ရောက်သွားတဲ့အခါစိတ်ပြောင်းသွားနိုင်တယ် hash ကပြန်လာရင်တော့ငါ့ရဲ့နာမည်အရှိမဟာဂျီဆာဖ်ဆိုပြီးတော့ငါ့ကိုတက်ပြီးတော့ခေါ်ကြတော့မှာပဲ hash ကပြန်လာပြီးရင်တော့ငါဒီတစ်ချိန်နဲ့ဆိုရင်ဘယ်နှချိန်ဖြစ်သွားပြီလို့လူတွေကိုငါပြောပြလို့ရပြီပဲစတဲ့เนาะဟိုစိတ်တွေကအမျိုးမျိုးဖြစ်လာတတ်တယ်အဲ့ဒီလိုဖြစ်လာရင်ချက်ချင်းပြန်တဲရနော်ချက်ချင်းပြန်တဲ့ရချက်ချင်းအစ်စတိဂ်ဖာပကမ်အစ်စတဂ်ဖီရူလာငါတော့လွင်မှနေပြီနော်မဟုတ်ဘူးငါအလတ်ဂျင်းနဲ့နှစ်သက်ဖို့အတွက်နော်အလတ်ဂျင်းနဲ့ဖို့နော်အလတ်နှစ်သက်ဖို့အတွက်ငါဟက်ရှ်ကိုလောက်တာဒါကြောင့်ဟက်ရှ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ကုရ်အန်ရဲ့အာယတ်တွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဝအတိမ်မုလ်ဟဂျ်ဝလ်အုမ်ရတာဟက်ရှ်နဲ့အုမ်ရာကိုနော်ပြည့်ပြည့်စုံစွာကျင့်ဆောင်ပါဆောင်ရွက်ပါအနောက်မှာပါပါလေလစ်လာလစ်လာလစ်လာဆိုတာပါတယ်လစ်လာဆိုတာပါလေအလတ်အတွက်အလတ်အတွက်လုပ်ပါနော်ဘာဖြစ်လို့လဲနော်ဒါကအင်တမကိုပဲနော် hash ဆိုတဲ့ခြင်းစဉ်ကအင်တန်ကြီးမြတ်တဲ့ခြင်းစဉ်ဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒီအပေါ်မှာလူရဲ့နှလုံးသားမှာပြောင်းတတ်တယ်နော်ဒီတော့စိတ်ကအမျိုးမျိုးပြောင်းတတ်တယ်နော်ဒီတော့ hash လုပ်တာကအလတ်အတွက်မဟုတ်ပဲနဲ့ဂုံယူဖို့အတွက်ငွမ်းချွားဖို့အတွက်ဂုံဖော်ဖို့အတွက်စတဲ့နေရာတည်ဖြစ်ဖြစ်သွားတတ်တဲ့အပေါ်မှာ hash နဲ့ပတ်သက်လာရင်အလရှိမတ်တကယ်အမိရှိတဲ့အနောက်မှာလစ်လာလစ်လာဆိုတာကိုထည့်သွင်းပြီးအလရှိအမိရှိထားတယ်ဘာကြောင့်လဲအလတ်အတွက်ပဲဖြစ်ကအလတ်အတွက်ပဲဖြစ်ကဒါကြောင့်နီယတ်ကသိက္ခာအရေးကြီးပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ hash ခရီးစဉ်ဆိုတာက
ကျွန်တော်တို့လူလေးပင်ပန်းနဲ့အင်တန်ဝီလန်နဲ့ခရီးကိုသွားမှာလေးပဲဖြစ်တယ်အဲနောက်ထပ်တစ်ခုကငွေကြီးကုန်ချမှုလေးပဲအင်တန်မှာကိုပဲများတယ်နော်တလောက်အထိလူလေးပင်ပန်းပတ်စံလေးကုန်ပြီးသွားပြီးတော့မှတောင်းဝန်ချီတဲ့ဟတ်ပဲဖြစ်သွားတယ်ဆော့ဝပ်တီပြပြဝဝမရလိုက်ဘူးနိယတ်မှန်မှန်မိလိုက်တဲ့အတွက်ဆိုရင်ဒါဘယ်လောက်တောင်မှကျွန်တော်တို့အတွက်ဆုံးရှုံးတယ်ရင်းနာစရာကောင်းတယ်အဲ
Yashibu atwa no ari atwa chang mo lo chano ro niyat ka imtam mambu lo ate diro niyat ko amyeran sanse pa no amyeran sanse pa no song lien bo tate chai male niyat ko sanse no maka ko yaute chai male niyat ko sanse kawa chang no jire ko wine chai male be masjid haram le ko wine chai male be ko ye niyat ko sanse nga Allah china bu atwa be Allah china bu atwa be no amye niyat ko sanse pa niyat ka takha takha pyaung dwa tate pyaung dwa ra ga apit do ma ho da ga lu ye sait be le to be me ari pyaung dwa de niyat ko lwe dwa de niyat ko chat chin pyan te ya no chat chin pyan te ya chat chin ko niyat aman pyan lou ta ari lo mho be ne niyat ka pyaung dwa de lwe dwa de ari lwe da de atai ko ba lai bi si myo dwa da myo ma phit ka bu da ko im ta ma ko be tari pyu wa le sa atem me si ni naw mya khin mya de lo aku hash ma twa kin hash khyi ma twa kin aku so yin ya pai be lu ro no dabat se ye no san na ye da law be chano ro di lu ja ro le di lo di ya pai ma chano ro di ba lou tin le no ba lou tin le so ro chano ro di ya pai ma gunari im ta ma ko be shaung chin ba no ba phit lo le so ro ala ain do ko yauk bi makka shwe myu ro ko yauk bi chano ro di hu yauk yin dwa ri taung daw ibadat di lou daw me no di lo ala ne ni san mu di ya yu ro di lo ara di ko hu yauk te a khan ma lwe lin de ku lou lu ya aw chano ro taung ne dwa ri chat chin tan bi kabul phit aw ibadat ti de ma anit tara api uwa ne lou lu ya aw chano ro aku kare ka guna ri ko shaung tha ya aku kare ka aku se ye chan di de se ye law guna shaung tha yin nalon da ga guna ri shin dwa me no ari lo shin dwa de a kha hu yauk dwa de a kha ibadat lou de a khan ma le anit tara aya da shi dwa ri taung ne a khan ma le be myan myan san san kabul phit lein me ari lo mhou be ne chano ro ga has twa gan ni thi guna ri lou dong atin ni pyo dong yauk shin ni chi dong tachin ni na thong dong so lo shin hu yauk dwa de a khan ma amal ibadat ma sait ti ngai mu ya ma ma hou no tawaf lou ni me ayung ni lwin pya ni me namaz phat ni me ayung ni ga no lwin pya ni dat di tai me ku ye nalon da ga guna ri chaung nyin nwan ni do no alat si ma taung ne dwa ri ga chat chin kabul phit la ma ma hou ari twa chaung mu lo aku kare ga guna ri go shaung lai pa aku kare ka guna ma lou be ne ni lai pa no guna ri ma lou de a kha ma nalon da le phi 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 pyan bi do lin la lai me di tai me chano ro aku chan shi de yet de ma no istighfar mya myaung soa phat pa no istighfar mya myaung soa phat pa no alat than no pa ma no kong lun ke de kala de ma lou khe mi de guna ri a twa chano ro taw ba lou pa ba shwe lu le aku alat si twa ma alat ain do ko twa ma alan ne a sin pi ni bo lo at u ma a phi chano ro aku no miba ga no tha ba ro nai ngan cha ma ni de su ba do ko ga ta ni ko ta kha miba si twa di ro miba si twa me so yin ba lou ma le miba ne a sin pi ni bo lo da bo miba ne a sin ma pi u miba ga sait su ni de so yin ko ga miba ain yauk twa yin ba lo lo myin na shi ma le ko yauk de a kha ma miba ga ko ko kho ma ma hu pyo ma ma hu no myin na lwe tha me so yin ko ba lo lo a sin pi ma le di ro miba ain ma twa kin yin ba lou ma le miba ne a sin pi aw lou me no a pa ni kaung la a ma ni kaung la no a pa အစင်ပြေလာတော့အပတို့တခုခုစိတ်ထဲမှာရှိရင်မဖလုံတော့ကျွတ်တဲ့အစင်ပြေအောင်လှုပ်ထားမယ်ပြီးတဲ့အခါကျမှသွားတော့ပူပြီးမျက်နှာရတာပေါ့ကျွန်တော်တို့လည်းပဲကျွန်တော်တို့ဘဝတတန်တခုလုံးဂုဏာတွေလှုပ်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 ပြီးတော့အလတ်ကိုကျွန်တော်တို့စိတ်ဆွန်းအောင်လှုပ်ထားခေးမိတယ်ဒီတော့အခုအလတ်အိမ်ကိုသွားတော့မယ်တော့အဲ့ဒီအခါကျွန်တော်တို့အလန်နဲ့အစင်ပြေအောင်လှုပ်ရမယ်အဲ့ဒီတော့အခုတည်းကတောက်ပါတွေလှုပ်ပါ istighfar တွေဖတ်ပါအင်ရှာလာအဲ့ဒီတောက်ပါတွေရဲ့အချောင်းကန်နဲ့အလတ်ကျွန်တော်တို့ကိုခွင့်လွတ်ပြီးမဖလုတ်ပြီးသားဖြစ်နေမယ်ဆိုရင်အလတ်အိမ်ကိုရောက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ပူပြီးတော့
mina puin me, mina puin ne sura lu dobo ga tuari kabul phi me, januriya lute amal ibadati no imdama gobe kabul phi lay me, ari twadiya pai ma no chulun ke bure kunari ne patabi istighfar de miam yangza phaba taubari lupa, and now taku dalebe januru lupa, januriya bawa tatama namasti kazwa phi ke rari shi lay me, arari go ari kazwari go januru asa pyu bi phaba. No, abu matua ke malay papa. No, who yau bide ke malay papa. Bondoara abo no. Tiro abu hash kayi dengu tua mesuhi. Di mana utah ba, lute nata kuci lesuhi. No, cenderu swimu tajine, mesuhi swimu tajine, maunamari. No, atu tuh si maunama swimu tajine bo. Daga swimu tore. No, kuye swimu suraga da, swila remi suraga. Syariat ka pitehare, tangon takube, wetiar takube. No, swimu saka, swimu mafshaya. Tiro kune makho mabio shintet, no daga ro shintet ekisa, no daga no o taune tau seku thare, taune tau no sim mabio fye thare, da shintet, no dupi me lebe agu no ala ingu tuame, no imtama gube chiche thumyate dilu khayi go chenaru tuaja me suro, no huyao ye chenaru amal ibadati kabul phibu atwa, no dalive lu ate chenaru swimyu phya thare du mabjaya. Bajole tamarmyachi sallallahu alaihi wasallam ge ke kama no tamarmyachi sallallahu alaihi wasallam dua loute no mu khaw ni de mu maywa u tamano dua loute no dua loute akha dua kabul ma phi dua kabul ma phi ari kha allah bak kan ni ati pe de no di de ma dilo pauko tyaok pa de tu ha si myu phyat tha de no si myu phyat tha de lo tamarmyachi sallallahu alaihi wasallam chin ya lite de chin ya lite akha ma pauko tyaok ata le tu thot twa de thot twa pi lo tu ha Tak biro tu adoh engko tu tuar, no adoh ku tuar biro tu mafi tau ne, no mafi tau biro tu pian biro, no adoh ne SMP yang lu biro tu pian lagi, no pian hari khatamur macam ni selalu sam tu ku mici de, no aten bahtua lu lagi dale, tu pio piare kuro kuro cinyare, swimu piatare du tiau panire, biro ceno dari pio mire, jadi duga ceno bebshile, pasilu le ceno ga ceno adoh ne ceno seksu bi zaram biu. No, ceno tu ne lama asal tu malu. Ceno senyum pihak kami de. Tiro ceno jauh di masih de dure doa kabul masih dah pilih me. Ari itu jauh malu ceno cacing tu abi adone asim pimu pilih mu ceno cacing tu abi ro ceno julai te. No, tiro tiga ni bati ya le soye. Senyum pihak thare du pani re ti suwe ga doa kabul masih busro. Ceno ru di masih senyum pihak kami. No, kuye niko mau mari go mapio masu masu mako senyum taji ni ne mapile. No, agu hash ko tuare kam. Kuma cenderu doa lute kama doa ikabul macam ini belu lule. Ari itu aja mulu. No kuye imtan cici thumnya lari dikhizin. No dikhizin ku tau shu biro cenderu swimuta jine. No niku maunumari ne asim pihu ya julai pa. No akhiri turupaka tema ni resu ini kupaka auca kamiro cenderu kolai pa mafi town lai pa asim pi onlu lai pa. No kuma di ani di amesa mapa doa ya. No swimu piatare sura ameza mapadwa ya udihesh keizema. Ari itu alone asim kimu ya yulai pa. No ari ro di swimu sata. No swimu asim matira matrile rari shen rari gu pile onlu biro mafi town biro chenorudi. No di keizengu no swimu satare du apshene. No swilare milu thare du apshene. No chenoru di keizengu tuaba swimu piatare du apshene matuaba ne chenoru ye amal ibadat tema. Tikai mudi si saya, acang si barai. Liza temisi ni nama kimia. No diro cenderu agu, no daliri gu dah hash matuagi. No di dimasi ni le, cahin pilu ya meke sabit. No norat ku cenderu imetan gayu saya maga. No aguna pilu lobo. Kasa namas ti gu rong pian pi bu cenderu dima gayu saya bilu ya me suro. No namas no tau si le namas ti namas cahin ni caya ulara kamaro lumba. Kasuah api makan bulu ad. No abu dia main so yang mahas kayi itu. No api tua me, we me, cha me, si tua me, lu adari we me, cha me. Namas to kasuah api makan bane. No mana api anda bakan ni ni bi Allah indo gu tua ya rom me. No kuga namas ti kasuah api ni le so ye. No Allah si ma bulu lu tua biro cenderu mina piak. No namas ne patabi. No tempiare. No Allah si ma takengare. Namas ku. Namas pabu, no alih na taytun thare ayat doang koran cian romya ma, sih selasih thar.
Tiro cenderu senarai lutiau kaku go alat aku kainnya, tajeng kainnya, nacing kainnya, tongjeng kainnya, tongjeng kaina go ku malu gusoye. Adi lune pian tuirek kama ku malu mina pia. No tupio mama minga tonggau tong kainnya tane minga kainnya alu malu lau lau sobiro. No cenderu malu mina pia ye mama. No agu Allah kan namaspa go cenderu go acing sisse. ไถ่ท่าเลยอะไรกูจะนรกเปียกกว่าเดชส่วนอัลลอฮ์ชีตัวอีบอกลุ่มยันอับยาโน่อะไรตัวเจ้ามุลุโน่อิมตันทุ่มยันเตจีเจนยิ่งมีอะไรฮัชกี้ยิ่งกูตัวนี่ละดิลูกกาลามาจะนรกปูบีโรนมาสกูกยูไซกามะนมาสลงว่ากษัตริย์เพื่อมาขามานะดิโรกูดีมาฮัชตัวอะไรดูดีเรมันนำยูชีเดตะชูกะอุบุนเนบะกะยาวลาเรตุเนบะกะยาวลาเรตุกะยังกงมาส่วนยีโน่ดายังกงยาวลาบีส่วนยีขยี้เดเพื่อตัวบีโน่ขยี้เดเพื่อตัวบีสุรกษัตริย์ น้องกษัตริย์นมาสพลุยาบกษัตริย์สุรากาจูดอัสร์อิชากูลีรักัดอัสร์ฮารักัดเบ้ไผ่ยาบิฟะจันเนมักริบการอตาอภิภักกามะน้องตัวฟะจันนารักัดน้องมักริบมาตงรักัดบ่น้องทีโรตากะกษัตริย์พลุยาบทีโรยังกงมานีเรดูการอยังกงมาอภิภักกามน้องยังกงมานีเรดูการยังกงลีซียาวเตทีเลอภิเบ้น้องตะชูชูลีซียาวตัวเรคามาขยี้เดเพชตัวบีเทมีรอลีซีมาน้องลีรักัดนมาสติกงฮารักัดพัตตามยูชีเดทีโรยังกงมานีเรดูกา ยังงูลีซิมาเลยขยี้เดมาพี่เดียวบัลเลส่วนยังงูลีซิกะยังงูมิวเย่อีริยาเรมาเบชิดาลีเดชิมัยอัตวินเอพี่เดยังงูมิวเนทิสันนี่เรอีริยาพี่เดตัวยังงูดากะน้องยังงูลีซิมาเลยเบอพี่ฟักกะที่รู้จันรู้กูน้องฮัสตัวบุน้องลีซิยาวเตส่วนลีซิกะโซโซซิซิยาวเตที่รู้ลีซิมาเลยนมาสกษัตริย์พี่มาขันบ้านเนี่ยที่รู้น้องอเมริกันขยี้ดูคู่ตัวเลยจันรู้พี่ส่วนอเมริกันขยี้ดูตัวนี่ยารอน้องอเมริกาลูเลขยี้ดูคู่ตัวเมส่วนอันนี้ต้องนมาสเชิงงูเชิ
ဘယ်နေရာမှာဖမ်းကြိုးပြီးတော့ချိန်ထားလိုက်နော်ထားပါတော့ဒီကနေမော်လ်မြိုင်သွားမယ်ဆိုရင်နော်ဒီတော့နော်ဇူနမတ်ကိုဘယ်မှာဝေါ်မှာဝင်ဖတ်လိုက်မယ်အာအဆက်လောက်ဆိုရင်မုတ်တမလောက်ရောက်ပြီအဲ့ဒီမှာဝင်ဖတ်လိုက်မယ်အဲ့လိုတခါတည်းချိန်ထားတယ်ဒီတော့နမတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးအဲ့ဒီလိုတောကထားရဒီတော့အခုကျွန်တော်တို့လေးစိတ်သွားမယ်နော်လေးစိတ်သွားတော့အမှအဖြစ်နော်လေးစိတ်ကိုသွားပြီးလေးစိတ်ရောက်ရင်ဟိုမှာနမတ်အချိန်ကျလာနိုင်တယ်နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ချူပြီးတော့ဘာလုပ်ထားရမလဲပြင်ဆင်တဲ့အနေနဲ့အိမ်ကနေတခါတည်းဝူဆူလုပ်ပြီးတော့ထွက်နော်ဝူဆူလုပ်ထားနော်ဝူဆူလုပ်ပြီးတော့ထွက်ဘာဖြစ်လို့လဲလေးစိတ်ရောက်မှဝူဆူလုပ်မယ်ဆိုရင်အခက်ခဲရှိတယ်နော်လေးစိတ်ဆိုတာကဒါအများပြည်သူသွားလာနေတဲ့နေရာဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာကျွန်တော်တို့နော်ဟိုမှာကဟိုဝူဆူလုပ်တဲ့နေရာမှာ6-6ဆေးဖို့အတွက်ခွင့်မပြုထားဘူးအဲ့ဒီအတွက်ဒီမှာပြောရဆိုရအခက်ခဲရှိပြီနော်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့အိမ်ကနေတခါတည်းဝူဆူလုပ်ပြီးတော့ထွက်နော်ဝူဆူကိုထိန်းထားလာနော်ဝူဆူကိုထိန်းထားလိုက်ဥမာဖြစ်လေးစိတ်ကိုသွားတယ်လေးစိတ်သွားတာက10နာရီလောက်သွားတယ်နော်လင်းကထွက်မှာက2နာရီခွဲလောက်မှာထွက်မယ်ဆိုပါတော့ဒီတော့ဘာဖတ်ရမလဲရန်ကုန်လေးစိတ်မှာဇူရဖတ်ကနော်ဇူရဖတ်မယ်ဆိုရင်အိမ်ကနေဝူဆူလုတ်ပြီးထွက်ဝူဆူလုတ်ပြီးထွက်ပြီးတော့ဝူဆူကိုထိန်းထားနော်12နာရီထားပါတော့မိနစ်20အစိတ်ဒါဇူရအချိန်ဝင်သွားပြီဇူရအချိန်ဝင်သွားပြီဆိုတာနဲ့နော်လေးစိတ်မှာနမတ်ဖတ်လို့ရပါတယ်နော်ကျွန်တော်တို့နော်ကော့ကိုတီတန်ဖတ်လို့လည်းပဲလွယ်ပါတယ်နော်ဒီတော့တုံတုံလူတစုတစုဂျမန်လေးလုတ်ပြီးတော့တူတူတိတ်တိတ်ဖတ်လိုက်မယ်ဆိုရင်လည်းရပါတယ်သူကသူတောင်းနေရတယ်မှာနော်ကျွန်တော်တို့လည်းလေးစိတ်နဲ့ရန်ကုန်လေးစိတ်မှာအမြဲလိုလိုခီးရီတွေသွားပြီးတော့နမတ်တေဖတ်ဖြစ်တယ်ဒီတော့နမတ်ဖတ်ပါနော်ကဆွာအဖြစ်မခံပါနဲ့နော်လေးစိတ်မှာလည်းဖတ်ပါနော်ဒီတိုင်းမဲ့တစ်ခါတစ်ခါနော်ဒီဥမာဖြစ်ကျွန်တော်တို့ translate လုပ်တဲ့လေးစိတ်တွေရှိမယ်အဲ့ဒီမှာနမတ်အချိန်ကျလာတယ်နော်များသောအဖြစ် translate လုပ်မဲ့လေးစိတ်တွေကနော်ဒူဘိုင်ဖြစ်မယ်ကတာဖြစ်မယ်ဘာရင်းဖြစ်မယ်အိုမန်ဖြစ်မယ်ဒါရီကမိုဆမန်တိုင်းပြည်တွေပဲအဲ့ဒီမှာဆိုရင်ပိုလို့တော့မှဝူဆူလုံးကပြုတ်သွားလွေကူသေးတယ်ဒီတော့နမတ်အချိန်လေးပဲကြာနေတယ်အချိန်လေးပဲလုံလုံလောက်လောက်ရနေတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နော်နမတ်ကိုဖတ်လိုက်ပါနော်နမတ်ကဆိုအဖြစ်လုံးဝမခံပါနဲ့နောက်ဆုံးအချိန်နေနေတယ်ဆိုရင်တော့မှအတက်နိုင်ဆုံးဖတ်ဖို့ကြိုးစားပါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်နော်ဒီလိုမုံမြတ်တဲ့ခရီးစဉ်မှာနမတ်ကဆိုအဖြစ်ခံလို့မရဘူးနော်ဒီတိုင်းပဲအခုจิตတာရောက်သွားတယ်နမတ်စင်တစ်ချိန်ချင်းကြုံနေတယ်ခရီးကတော့ပင်ပန်းနေတယ်ဒါမှနမတ်ချိန်ကြုံနေပြီနမတ်အချိန်နော်မကာရောက်တဲ့ဒီဆောင်ရင်ကဆိုဖြစ်သွားစရာစိုးရင်စရာရှိတယ်ဆိုရင်จิตတာလေးစိတ်မှာနမတ်ဖတ်ရမယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဖတ်လိုက်ပါတချို့ချို့ရှိတယ်အဲ့ဒီခရီးစဉ်ရဲ့ပင်ပန်းမှုကိုကြည့်ပြီးတော့တချို့ရှိတယ်နော်จิตတာမကာရောက်သွားတယ်ပင်ပန်းတာတော့ပင်ပန်းတာပေါ့ပင်ပန်းနေဆိုပြီးတော့ဥမာဖြစ်နော်အဆက်အချိန်လောက်ရောက်လာတယ်ပင်ပန်းနေဆိုပြီးတော့အာရပအိတ်လိုက်တဲ့အဆက်တွေမဂရစ်တက်ကွာဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါမျိုးလုံးဝလုံးဝမဖြစ်တင်ပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်ဒီလောက်ကြီးမုံမြတ်တဲ့ခရီးမှာဘာလို့နမတ်ကွာလုံးမလဲနော်အများကြီးရှိတယ်နော်အများကြီးဟတ်သွားတဲ့သူတွေရှိတယ်မကာမှာဖဂျရ်မဖောက်နော်ဒီတော့ဖဂျန်မနူဖဂျတ်ချင်းအိပ်ပျော်နေတယ်
no fajar matha nai no tachu asa bain yet ti lo tha lai de no bain matha nai no no tachu chu shi de makka ma le be no fajar ko chain no fajar namas manu nai bu so yin nya bak ko acha ji ma ita myu le be ma lou ne no nya so yin shauk twa ni de pat ni de hle ni de no hotel pyan la de 12 nai 10 nai ma hotel yauk bi yin le saka thap pyo thi de ma mi sui de ka song wa de ka ja do no di lo nya 8 aw 2 nai law ma 8 de pi lo fajar manu tu de law thum myet de ne mi ma no de law thum myet de niya ma namas kazwa phit de so ro ba law taw ma su ywa le ba law taw ma a chi ni su mu le di lo makka so de ne mi no haram ne na mai so ra ga kaung mu lou yin le be kaung mu ye a chu so wa imtan mya de lo no chan lo guna phit yin le be guna ye a phit imtan ji de guna ye a phit imtan ma go be ji de di twa chao imtan ka yu sai ba a yi a chi song ga ro di namas be no namas lou wa go kazwa ma phit ba si ne le sa